ringkaphā leikhayā sokhami ngathor atam hitharan, latluishitta ithumli moreiwui eina ngatangkhui khamiya ithumwui Proho Jishu Khristawui mingli zimiksho hiwui ringkaphā salam tui sāluishitta lei. Sokhami leikhayā zimiksho hiwui sokhami tuipam kathara kharinga tui chi ithumna pāngarumluishitsa. Matthew kapi kasang 7, tuizā 7 eina haophoklaga 12 eina tangda ithumna pāngarumsa. Polu, nali mira, phālu, nana samphangra, shaolu, nali somira, kazā kapo mi kachivana samphangra, kala kaphā mi kachivana samphangra, kala kashāwalila somira. La nathumwui ngachaili avāva khipāna anaomayarana khamui poakha ngalungkui mikhala, kala ana khai poakha ali phara mikhala? Nathum maphāsālala, nathumwui naongarāli khamathā ot mitheiakha, kazingramli khaleiya Navāna ali kapobingli kayākha mataimeida mirakhala? Chiwui vang eina nathumwui ningkachāngchāng chi mibingli sāmi ngasak khangai thāda, nathumnala athumli sāmilu. Khikhalajila hi ain eina marān tuina. Leikashiya Varivarāwui miyur, Varivarāwui naongarābing, Varivarāwui tui nganākakhui, Varivarāwui tui sākakhui samkaphang hiwui mangā eina Varivarāwui sokhami chi, Varivarāwui ringkaphā khamathān chi mi saikorali ngasāranu. Ringkaphā leikhayā zimiksho, khamahaiya maikhayā zimiksho ngasāranu saikorali. Amen.